Bo sa, nos no ta papia esei ku tur problema ta bai solushoná. Nos si ta kontentu ku algu a kuminsá wòrdu hasi, ku despues di basta warda nos a kuminsá tende ku e Raad van Toezicht no ta bai eksistí mas, ku ta bai bin un hunta di komisario nobo, anto ku ta bin ku statutonan nobo pa Brasamin. Pa nos ta hopi kontentu p'esei di APFO pasobra nos tin miembronan anto nos ke mira e instituto bai dilanti. Ke mento un ku legria nos a tende ku e Raad van Toezicht a ba dia dieseis ota dia diesinku, anto ku ta bai bin un Raad van Commissaris nobo, Raad van Bestuur, anto ku gobièrnu ta bezig ku e statutonan. Kiko kiko por ta e kambionan awor ku tin e e hunta di komisario aki? Mi ta kere gobièrnu ta bai riba e palabra bunita good government, anto mi ta kere ku ya e institutonan tur tin ku bai kumpli ku e ku e reglanan di eseinan. Komo ke men pa nos ta importante pa tin pa bini ku algu nobo, anto ban start pa pone instituto bèk riba un trankilidat ku no ta eksistí awor aki einan. Kiko ta e puntonan, laga mi bisa asina, ku ta pone ku ainda no tin trankilidat den e instituto ei? Tin basta aña kaba, dos tres aña ku òf mas tantu aña ku no ta kumpliendo ku hopi parti di e cao. Anto e trahadónan ta bisa nos tende no ta kumpliendo ku parti di e cao, pero nos nan si tin ku kumpli ku parti di e cao. E kosnan ta hopi pida problemanan individual, pasobra instituto awor aki por konta ku trinta i piko trahadónan, pero den e trinta i piko trahadónan si bo mira tur dia telefòn òf kada dia ku pasa telefòn ta yama over di problema, problema aki. Anto tur e problemanan ta problemanan individual, manera di papia ku komuniká, manera di trata otro. Anto e kosnan ei nos ke pa tin solushon riba nan, anto pa yega na kon ta ban sigui ku cao, ke parti ke trahadó tambe tin ku kumpli ku trabou, anto pa duna miyon kuido kaminda gobièrnu ta hinka plaka, pone plaka disponibel pa e asuntunan por kana bon den instituto pa nos por kuida nos hendenan ku pa un òf otro motibu a kai atras ku nan por bin bèk den komunidat.